Okay, muri Bwakera Media News Center webere kwano jeno miso no followinga amukutugwiti gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Icho kwano kora ntiba kiri cyamani. Izukana na TikTok twaturo website twaturukiria sharinga, likinga, subscribinga. Obasukano tunga makuru mingi kuruga ombichwe capital bimwe na bimwe program nibagita tochi kandi zukangwe no muhereza Rama UG. Kamera nyino ni yera no mwishi wa Brown Arwao American Height kandi zukade single echikurwa no mwenda noza kwano jeno miso kwano nyekwataho kandi tiba kiri kibe kuko no mutu utarukumanya. Never internet love ninja kama niko na kigamba ako mbamta kumanyana mu chatting batona ko zoba reka tusoma muri sukti ya rubirizi ni cyakwa ni focusing ngo munonga because ni rukurga kandi kiri cya kabiri nibanye nangamba bintu ebyebyo tubasukwa tumanye mbera kuko ni tambura turi mu rembo rwambara kandi tukamwe twatambura ku rujyo munonga mu rubirizi twayizana naba women MPs tuna abantu bashatu abakweteka kubana baza akaruru ko kaizo kana bagambiro kugira nti umuntu yafunire bisanja bibiri echa kasatu akisasira kirubyo nanondi izo ninga family ladies basukwane kora ki ne takinga ereke ngo basukwane jeno miso nugane kwasaganya ko kanani ngambecho ningira abatimu honorable Kesande numuza kunda akechitagasa ninga sene munda ku mujeti kandi ubuyatandika ki yasinda ninga but tuba tutera tochi tukureba ngo akire imbera ne bane tambara kunje shita kozere bo nujano za kuchikora mutsanja kasatu atwineho omukuru Judith Amanya umuganuro ubwo kandi zukangu yakisa emirundi ebiri ari kwesimba konka ningira karunkiga kaburu mwanya kukaru tweje nagirangu ndestede abo kubana ngeno miso nuko reka ni ndobinga ombisho capital mwe na mwende kwe unasukwana pereza abantu banje barubiriza kandi mwa pereza karunkanye Judith Amanya muganuro aniza kwa ngeno miso kandi mbahereze cyo kubanza ebyamagara icya kabiri kumanya umuntu wahansi kuko yakwaza kubana atungamo umumero yejo yo kuhinga izuka rubiriza n'abahinja hamwe na abarisa ebyo buhinji ebyo burisa na nebyo buzulu niba kubana ba focus ngo munonga kunka enambe mpango no buhinji abona no buzulu niba kona bajeno miso nuko na focus ngari yeshi kuko izuka ngo Judith Amanya na manyena kuyo umuntu wahansi na kusenga munongo gwe akubona abona ko norangu na cyakwana gambira ngo omukusoma kwanje nkancira kwa nimponera egare nko mwana wobucha kuhonera kwate bito cyakabitwara kabara by'umukwinereza National Park akabatwara mpaka kasaka amwaro none orangu no muntu akumanya enaku yaya jero parliament nibane manyango kintu nako na jero misuno kana kwa kina kitera kunje munonga kandi abasukwana baretera kunje muhereza twazar narongo Geneva narongo ubwo kandi no mucyara zire ya jatanyona tunge kitegateko kandi bo kuruga umugombura ya Kirugono wo kuzarwa kandi zukansobansura umugombore ya Chwamba ni manyembera kuko ere nitamboraho nakusenga munonga abantu abachwama ko bakubona abona kikwatagene na nechitimba Kenya miswa inyamisozi kubateganza kuruga umuyiruriri ya misiri ya kunereza National Park zikariya kandi bihingwa byabo mwampereza karuru za kandi jero miso no kureka ngwakire ni nkoransongejo ikindi cya kabiri nataje ko batera kandi ibikondo by'amasanyarazi ombyanga byantu reko twatunga amasanyarazi ombyanga bitu anorangwa atiro muri Katara okusumira kimwe kuri cyari takoba kandi zateka kuna ayishomero muri Kirugu sabukaunte ninjiraho yatekwe nawe bikondo korango yasukana jeno miso abantu na jeno miso kana begesa abakora za shampoo liquid soap abahereza kugira ngo jeno miso kana bakora kintu bega batunga mu business barecyo cyo cyabasukana kitambara kuri jumnonga honorable Grace Kesande bataringa ikine kisanja cya kabiri kandi wona jirango hati omukutanikana akizana na ambulance ibiri ebyamagara yabiteka buri mwana ajati yes twamuriza karuru bako expecting akore ibintu bingi bata abantu abayambere yagisabana abo bushi ebiharani okorana n'ebere bintu yabigise bya saruni abana bagira umusogano kwa kintu batunga maka sente cyo nekisanja kimwe icyakacendera yazo mu cyakabiri cyo ko mu cyakabiri cyo komanya bari nkahi tutukamurebere atatizana no mu cyaci akwa cyane cyo kubanza kombeka amacaci yambeka buri kimwe cyona akuke cha tukamanyirisa ejo bari nakikora accountability kugira ngo arembera ko yakwasukwana itandika karukana katandika bati no buri mwana ninjeri yakurona makaruru akaruka yini koko akarunda mwabona time ngasa ya muheru abura aza kimara kubora muzakora mkandi yasinga kukana na runda karuru bari jangu muteretoki obantu basatwabo abena basukwana nkora kine mbahereza murebe ni muntu cyo yakwasukwana azo mu parliament na nebigambo byabo iba kusenga kwane bagamba bakubagambera kandi kibaso mukona bakora kukayizuka kandi cyanje cya kabiri kine jango ogogo wa kasatu arum atakazo mu cyanje cya kabiri cya kasatu arike bari ababiri baje no misuru kandi bakora kine bitera yes imbere ko rene tambara kunje munonga kukani jancho muri Bwakera Media News Center tubantu gamba abitu bitare mwe na bimwe kuko no muri district ya Rubirizi nate ibintu bishatsinje kutegana abantu n'ibintu bibiri ebyentambura bazo ni bishatu ebyentambura
amasanyarazi nanamizi niwe bicyasinje kuteganisa abantu aba district ya Rubirizi none orangu obuherezo bamara kubona bugeno misokana biterera oburo kamanya imbere ko bwa sokana itandaka kurunji ekatambura obundo kasanga umuntu wahansi yatunga kandi obuhereza burunji nane kire cyakabe kana bagamba ati nani mwabateze bakaro mu rugace cya shente mu rugace ntu cyo kuterora seche umukobatera bebizibanye kandi dakikemuka kandi babakorire nibaza kubakora ki kandi mukubiyo sente rega jero miso no kureka mu supporting abagizi bitu ninga sabembizi bitu bareke ngo asukwana batorizo buhereza burunji kandi basukwana jero miso no kureka tutunga intunguka mu district ya Rubirizi nza kwa tuzo mu Bushenyi time ndizo tutere nawe tochi nza kutandika kubantu tutambura ombicwe kabiyanyu bitare bimwe na bimwe tutere tochi torebe embere ko yakasukwana itambara utakarugao nasigara ndara mayoji wabusinje